Gynta, dwi jyst eisiau dweud faint o fraint fi gael rhannu bore yma. Dwi'n really excited am gael rhannu'r negas yma efo chi. Dwi wedi cael teitl Aur Brenin Dwyfol fel teitl, so yn mynd i edrych ar yr anreg o aur. Ond cyn bod fi'n darllen, dwi jyst eisiau rhoi gweddi bach dros y darlleniad sydd gennym fi ar darlleniadau fyddwn ni'n neud. So os newch chi blygu pen mewn gweddi efo fi hefyd. Arglwydd, diolch i ti. Bod ni'n cael y fraint o edrych ar dy aur di. Da ni'n cael y fraint o ddysgu gyda ti, y brenin mawr. Dwi'n gofyn rwan wrth bod ni'n darllen dy aur di, byddwn ni'n agor yn colonna ni fyny, bod yr ysbryd glân yn llenwi ni efo beth ti eisiau i ddeutha ni. Jyst bendithio fi wrth bod fi'n rhannu hefyd, mae dy aur di sy'n dod allan ohono fi, nid beth sydd gennym fi fel person i rannu, ond beth sydd gennych chdi fel Duw i rannu drwyddo fi. Yn gwyddio hyn yn enw'r fab Iesu Grist. Amen. Reit, y darlleniad cyntaf gyda fi ydy Matthew 2, adnod 11. Siwr yn ddod ar y sgrin mewn eiliad. So os da chi eisiau troi iddo fo, so Matthew 2, 11. So pan eithon nhw i mewn i'r tŷ, dyna lle roedd y plentyn gyda'i fam Mair. A dyma nhw'n disgyn ar ei gliniau ei flaen a'i addoli. Yna dyma nhw'n agor eu paciau a rhoi anrhegion gwerthfawr iddo, aur, thys a myr. So dwi'n siŵr ydych chi'n gyfarwydd efo'r hanes gen i'r Iesu a'r doethion yn dod â anrhegion i'r Iesu, i'r brenin, oedden nhw'n credu ar y pryd. Nathon nhw deithio'n bell iawn i weld y brenin newydd yma yn dod i'r byd lly, ac dod â anrhegion gwerthfawr ma'n deud yn y darn. Ac aur, thys a myr ydy'r anrhegion yna. Fel dwi wedi dweud, dwi'n mynd i fod yn rhannu am aur a siarad am y Brenin Dwyfol. Mae gen i fi 3 pwynt dwi eisiau edrych arno fo. Ac o'n i'n meddwl y ffordd gorau neu hyn oedd edrych ar beth sy'n neud aur yn anreg da, beth sy'n neud aur yn anreg ddim o'r dda, ac wedyn ydy'r anreg nath yr Iesu dderbyn yn ddigon da, neu y Brenin Dwyfol yma yn ddigon da o'i gymharu efo beth da ni'n ei gael. So, pam aur? Pam bod aur wedi cael ei ddewis? O, mae aur yn cael ei ddewis, un o'r rhesymau mae'n cael ei ddewis, a y rheswm sy'n neidio allan i fi ydy y ffaith bod o'n werthfawr. Da ni mewn cymdeithas heddiw yn cysidro aur i fod yn un o'r pethau mwyaf gwerthfawr, ac hyd yn oed yn ystod amser y Beibl hefyd, oedden nhw'n cysidro aur yn werthfawr ofnadwy. Lle da ni'n gweld aur heddiw, wel, mewn chwaraeon, da ni'n gweld aur yn cael ei ddefnyddio yn yr Olympics i ddeud y gorau o'r gorau yn ei camp. So, pwy ydy'r gorau o fewn rhedeg, pwy ydy'r gorau yn neidio. Maen nhw'n ennill y fedal aur os ydyn nhw yn llwyddo. Da ni'n mesur llwyddiant drwy aur hefyd. Mae'n cyfoeth ni yn seliedig ar aur, yn based oddi ar yr aur. Yr aur sydd gennym ni yn y banc sydd yn cysidro, sydd yn newid mewn i bres da ni'n ei ddefnyddio o ddydd i ddydd. Mae'r ceir ac yr asedau da ni'n ei gasglu yn arddangos, yr aur yna da ni'n ei arddangos ar y tu allan yn mesur faint o lwyddiant da ni'n neud. A mae cerddorion ac athletwyr hyd yn oed yn dangos aur hefyd. Maen nhw'n gwisgo cadwyni, maen nhw'n gwisgo modrwya, da ni'n gwisgo modrwya aur hefyd i ddangos priodas sy'n bwysig. Ond cadwyni a hyd yn oed rhai yn gwisgo dannedd aur i ddangos bod nhw yn llwyddiannus. Lle mae'r Beibl yn sôn am aur felly? Mae'r Beibl yn sôn yn yr Hen Testament, mae'r Arch y Cyfamod wedi wneud allan o aur pur. Y peth yma oedd yn cael ei gysidro y peth pwysicaf un. Oedd yr Israeliaid yn brwydro i drio'i feiddiannu fo i gadw fo yn saff. Ac roedd aur yn cael ei roi ar ddrysa tu mewn i'r deml, hyd yn oed. Yn Exodus 36, adnod 34, mae'n sôn am yr aur yma ar y drysa. Yr ystafell sanctaidd yma, aur yn cael ei gysidro'n sanctaidd iawn hefyd yma. Yn yr ystafell sanctaidd yma, oedd yr aur yn gorchuddio'r drysa. Mae'n deud, be mae'r adnod yn ei ddeud ydy, yna gorchuddio'r fframiau gyda haen o aur a gwneud cylchoedd o aur i ddal y croesfarau a gorchuddio'r croesfarau gyda aur hefyd.
So dim ond y pobl pwysicaf o fewn yr eglwys oedd yn cael bod yn agos at aur. Oedd aur yn cael ei gysidro'n beth oedd pobl cyffredin ddim yn dod ar ei draws. Oedd yn rhywbeth oedd dim ond y pobl pwysicaf un yn cael ei weld. Aur hefyd yn cael ei gysidro'n beth pur iawn, yn beth hollol barod fel ag y mae o. Os fyswn ni'n mynd allan i dros yr aber heddiw ac yn tyllu twll yn y llawr ac digwydd bod yn dod o draws aur, sy'n anebygol, ond mwy neu lai byswn ni'n gallu defnyddio hwnna yn syth. Ar wahân i'r ffaith bod fi angen i newid o i'r peth fyswn ni eisiau fod, fyswn ni'n gallu estyn yr aur yna a roed o'n syth i rywun mwyn cael cyfoeth yn ei le. Felly gallwn ni hefyd gysidro bod aur yn anllygredig, sef bod o ddim yn sboilio. Dydy aur ddim yn gallu, yn ei ffurf naturiol, ddim yn gallu mynd yn hen ac yn gallu colli ei werth drwy fod mewn bodolaeth o'n blaen ni. Felly fysa'r aur yna swn i wedi mynd i dros yr aber i estyn, yr un peth heddiw a fysa fo wedi bod miliynau flynyddoedd yn ôl pan gael wedi greu. Agwedd arall sydd yn cael ei gysidro yn yr gorffennol oedden nhw'n gysidro am aur, oedd bod aur yn iachau. A mae'n siŵr bod yna rai pobl heddiw dal yn credu hyn. Oedden nhw'n credu bod aur yn helpu efo cylchrediad y gwaed. So, os ydych chi'n gwisgo aur neu'n cadw aur yn agos tuag atoch chi, byddwch chi yn cael iechyd da yn ymwneud efo eich system y gwaed. Ac yr rheswm oedden nhw'n credu hyn oedd bod yna agweddau ymlaciol iawn ac egni cynnes iawn amdano yma. Ar ôl hyn felly, da ni'n gallu cysidro bod aur yn anreg sydd yn swnio'n un da iawn. Anreg gwych ydy y gwir, achos os ydych chi eisiau iechyd da, os ydych chi eisiau dangos cyfoeth, maen nhw'n bethau da i roed. So fel anreg i'r Brenin Dwyfol yma, fyswn ni'n dweud, mae hwn yn swnio fatha anreg anhygoel. Fyswn ni'n gallu dychmygu anreg gwell i roed i'r Brenin Dwyfol na hwn. Os ydych chi'n adnabod fi, os ydych chi'n adnabod fi, mae rhan fwy yn chi yn, mae gennym fi 2 blant, Siwan sydd yn 2 oed, so fy merch Siwan, a mae gennym fi fab ar enw Brychan sy'n 6 mis oed. So 6 mis yn ôl, gafon ni'r fraint o'r groesawu Brychan i'r byd. A gafon ni lawer iawn o anrhegion gwych. Lot fawr o anrhegion gwych. A da ni'n ddiolchgar iawn am yr anrhegion gafon ni. Gafon ni degana neis iddo fo, gafon ni lyfrau neis iddo fo hefyd, gafon ni ddillad gwych. Lot fawr o ddillad er mwyn bod ni ddim yn gorfod prynu dillad yn hynny. Ond oedd aur ddim yn un o'r anrhegion gafon ni. A dwi'n siŵr iawn sy'ch chi'n cytuno fi, bendant fy hun, swn i wedi bod wrth y modd yn derbyn aur fel anreg. Ond dydy aur ddim yn bob peth. Mae'n ddywediad yn Gymraeg, nid aur yw popeth melyn, sydd yn dangos bod aur ddim yn bob dim, da ni'n meddwl ydi o. Sef yr ail bwynt sydd gen i fi, ydy, be di'r egwyddau drwg am aur, neu be sydd yn gwneud aur yn anreg sydd ddim digon da? Wel, nes i sôn bod aur yn werthfawr, ond gyda pethau sy'n werthfawr, mae yna gost mawr. Un, mae'n costi lot i ni brynu fo, so mae'n costi lot i ni gael o, ond yn ail, mae yna demtasiwn mawr efo aur. Mae'n hawdd iawn i ni chwantu am fwy, i gael mwy, cael mwy ohono fo, mwyn ni'n hunan. Y mwyaf da ni'n cael, mwyaf fydden ni'n teimlo fatha bod ni'n werthfawr, a bod pobl eraill yn meddwl bod ni'n werthfawr. A mae hyn yn wir i Gristnogion hefyd. Da ni angen bod yn ofalus yn y ffordd da ni'n delio efo aur, neu pethau gwerthfawr y byd. Fyswn ni'n dweud fwy na aur yn benodol. A mae yna adnod sydd yn dweud Matthew 10, adnod 9, sy'n cyfeirio at be sy'n gallu digwydd os ydyn ni'n chwantu gormod am aur. So os na i droi Matthew 10, adnod 8 a 9. Na i ddarllen diwedd adnod 8 hefyd. So gan eich bod wedi derbyn y cwbl am ddim, rhowch yn rhad ac am ddim. Peidiwch cymryd arian, na hyd yn oed newid man gyda chi. So, Iesu'n siarad efo'r disgyblion am hyn am y ffaith bod nhw wedi derbyn yr efengil yn rhad ac am ddim. A mae'n deithio nhw, peidiwch yn mynd allan hefo'r aur, peidiwch
mynd â arian ag air efo chi, a peidiwch y cymryd chwaith. Os dwi'n darllen fersiynau eraill, Beibl Morgan, ESV, felly, mae o'n swnio fath o bod yn gyfeirio fwy tuag at peidio cymryd hefyd. So efo'r chwant yna, mae'n gallu datblygu o ganlyniad i fod yn addoli air. A mae'n beryg i ni fel Cristnogion hefyd i addoli air yn hytrach na addoli ein Duw, addoli Iesu. Da ni'n gallu gweld enghraifft arall o addoli air yn digwydd hefyd yn yr Hen Testament. Pan mae Moses yn mynd fyny i ben y mynydd i gasglu yr 10 gorchymyn. Mae'r Israeliad wedi dod allan o'r Aifft. A pan mae Moses yn dod yn ôl i lawr, mae'n gweld nhw wedi wneud cerflunau, wedi wneud delw air, y llo air, a maen nhw'n ei addoli fo. So hyd yn oed bobl oedd wedi cael profiad o Dduw yn newid i bywydau nhw'n gyfan gwbl yn addoli rhywbeth o ddim yn ymwneud efo'r arglwydd, yr air yma lle, y cyfoeth bydol yma. Agwedd arall sydd ddim yn dda iawn am air ydy bod o'n rhedeg allan. Mae'n siŵr bod chi gyd wedi derbyn cyfoeth ar ryw adeg neu bod gennych chi ryw fath o arian wedi dod mewn yn fwy nag arfer ac wedi wastraffu fo, efallai. Ond dwi'n gwybod bendant fy hun, yn fusol, da ni fel teulu yn derbyn ein cyflog ac yn llwyddo i wastraffu ein arian neu'n pres ni ar bethau dibwys. Chydig enghreifftiau chi o bethau dibwys, fyswn ni'n dweud, sa'n i yn gwario pres arno fo, neu pethau sydd ddim angen gwario gymaint y bres arno fo. Da ni'n prynu takeaways, prynu bwyd takeaway. Prynu fo achos bod o'n haws i ni fynd ati i brynu fo gyda ni ddigon o bres, na ni brynu takeaway yn lle gwneud bwyd yn hynny. Prynu Tesco Finest yn lle prynu pethau arferol, sydd yn gwneud yr union un pwrpas. Yr un gwerth mewn gwirionedd, roed yr un faint o faeth i fi fel person, ond bod o'n finest a bod o'n edrych fath o bod fi'n fwy llwyddiannus oherwydd bod fi'n efo boxes Tesco Finest yn fy recycling bin. Hyd yn oed prynu papur toilet 4-ply yn lle 2-ply. Wan, dwi ddim yn dweud bod y pethau yma ddim yn dda. Mae'r pethau yma yn dda iawn. Ond maen nhw'n ddibwys. Does na ddim pwrpas i'r pethau yma mewn gwirionedd. So nes i hefyd bod o ddim yn sboilio. Yn ei ffurf naturiol, dydy o ddim yn bosib iddo fo gael ei sboilio. Ond mae o'n gallu cael ei niweidio. O dan bwysa, mae o'n plygu ac yn torri. Os fyswn ni'n meddwl am rywun sydd wedi priodi yn ddiweddar, ac yn cymryd i modrwy air nhw, ac yn sefyll ar ei modrwy air nhw, mae yna jans, efo sicrwydd fyswn ni'n dweud, fyswn ni'n unau'n torri'r fodrwy, neu bys yna o leia marc a scratch a niwed wedi cael ei wneud i'r fodrwy yna. Ac felly mae'r pethau yma'n colli gwerth hefyd oherwydd hynna. Iawn. Gallwn ni hyd yn oed ei golli fo. Yn syml, mae'n bosib hyd yn oed bod efo'r cyfoeth i gyd a bod wbeth yn mynd o'i le a dyn ni'n colli yr air sydd ganddo ni. Un adnod sydd yn cwmpasu'r holl y bethau yma sydd ddim ddibwys am air neu sydd yn gwneud air yn anreg gwael ydy Iago 5 adnod 3. A mae hwn yn dweud, mae'ch air a'ch arian chi'n rhydu, a bydd yn dystiolaeth yn eich erbyn chi. Cewch eich difa gan dan am gasglu cyfoeth i chi eich hunan mewn byd sy'n dod i ben. So, bod o'n dweud yn fanna bod air yn rhydu, air ag arian yn rhydu, nid bod yr peth i hun yn rhydu o ran yr sboilio, ond mae o'n dod i ben. Mae'r air yna yn colli ei werth, yn rhydu yn yr ystyr bod yn colli werth, ac mae o'n bosib i ni wneud o yn wbeth da ni'n ei addoli. Os da ni'n mynd o gwmpas ac yn casglu'r air mae gyd, dio ddim yn mynd i dos yn pwrpas iddo, mae'n ddibwys. Mae gyd yn dod i ben, mae rhaid chwilio am rhywbeth sydd yn fwy gwerthfawr nag air. Y trydydd pwynt sydd gen i felly ydy, beth felly ydy gwerth i'r anreg a roddwyd i'r Iesu? Ydy'r anreg yma yn ddigon da? Yn syml? Na. Mae'r doethion yn dod â 3 anreg.
o be da ni wedi ddarllen. O be da ni'n darllen yr adnod yna yn Mathew 2:11. Maen nhw'n dod â 3 anreg. Ac un o'n nhw di aur. Dim ond un anreg ydi aur. Y peth mwyaf gwerthfawr oedd ar gael ar y pryd mwyn dangos cyfoeth, ac un o'r anrhegion ddoethon nhw oedd aur. So oedd y doethion yn deall bod angen dod o leia 3 peth gwahanol sydd yn werthfawr. Nid yn unig hynna, ond mae teimlad ganddynt bod rhaid plygu o'i flaen. Os dwi'n mynd nôl i'r adnod nath ni ddarllen ar y dechrau, Mathew 2:11. Pan aethon nhw mewn i'r tŷ, dyna lle roedd y plentyn a'i fam Mair, a dyma nhw'n disgyn ar ei gliniau o'i flaen a'i addoli. So pwyslais ar y gair disgyn, nes i sylwi wrth allan y darn yna. Maen nhw'n disgyn i addoli y brenin yma. Nid yn unig mae o'n frenin, ond plentyn oedd y brenin yma. Pam fysach chi'n gweld dwi wedi gweld unrhyw ddyn yn plygu, disgyn ar ei gliniau i blygu o flaen plentyn. Be mae plentyn, dim hun na fy merch i Siwan, 2 oed, wedi wneud i heiddi y fath anrhegion a'r fath ymateb i weld o. So, yn debyg iawn i fi adra, yn aml, mae Siwan wrth i bodd yn ateb drws i bobl sy'n dod i'n tŷ ni. So, wrth ddarllen y dan yna, dwi'n gallu deall yn iawn, fel plentyn, mae'r plentyn eisiau mynd i'r drws ac ateb y drws. Ond, be fysa fy mateb i, os fyswn ni'n agor y drws, hefo Siwan, yn y drws ffrynt, a sy'n na ddieithriaid yna, a sy'n nhw i gyd ar ei gliniau o'i blaen hi. O, dwi'n gwybod amdano chi, a dwi'n reit siwr sy'n chi'r un peth o fi. Bysach chi mewn sioc anferthol o weld pobl dieithr, a mae'n siwr sy'ch chi'n cymryd y plentyn i mewn a cael y drws. Yn debygol iawn. Felly, be mae'r plentyn yma wedi wneud i heiddi hyn? Wel, bendant, da ni'n gwybod bod i'r doethion ddim yn credu bod aur yn ddigon da. A sylwodd y doethion bod y plentyn yma yn rhoi mwy iddyn nhw na'r anrhegion a'r rhoddion oedd ganddyn nhw. Pam felly? Wel, dwi'n mynd i ddeutha chi, mae'r baban yma yn cyflawni popeth mae aur yn ei gyflawni a mwy. A dwi'n mynd i gymharu'r ddau. Felly, y baban yma Iesu. Mae Iesu wedi byw bywyd purach nag aur. Dio heb ddisgyn yn fyr o ddim o ddisgwyliadau Duw y Tad. Mae disgwyliadau Duw y Tad ydy bod ni angen bod yn berffaith. Nath Iesu fyw bywyd perffaith. Mae Iesu yn sanctaidd. Wan, os na bych chi'n gyfarwydd efo ystyr y gair sanctaidd, mae'n golygu bod o'n heiddi ein defosiwn ein addoliad ni i gyd gan bod o'n berffaith mewn moesoldeb, ethically, a mewn da. So mae'n berffaith yn ôl golwg Duw y Tad, ac mae'n heiddi ein addoliad yn defosiwn ni i gyd oherwydd bod o'n berffaith yn hyn i gyd. Fel aur hefyd yn ôl beth bobl yn gredu, mae Iesu yn iachau. Ond dim jyst yn iachau yn cylchrediad y gwaed, fatha mae'r aur yn gwneud, ond mae'n iachau pob pechod ac yn golchi ni yn lan o'r pechodau yna i gyd. A pan dwi'n deud yn lan, dim fatha mae draio ni'n neud, a mae'n gadael pa achos yn peintiant golchi llestri'n gwneud ac yn gadael chydig bach o fwyd ar ôl. Ond golchi ni'n hollol lan, yn byr lan, yn byrach nag aur. Ond yn wahanol i aur, mae cariad a gras Iesu, gras Duw, yn ddi-derfyn, yn ddi-ddiwedd. Lle mae aur yn dod i derfyn ac yn rhedeg allan, gallwn ni golli aur i gyd. Da ni methu colli cariad a gras Iesu. Bod ni methu cyflawni holl ofynion Duw, mae gariad a'i ras o yn llenwi ni ac yn ein agor ni fyny i gariad Duw yn llawn. Nid yw'n gallu caru ni mwy na llai. Mae'n caru ni
yr amount gorau oll. Mae Iesu hefyd wedi dioddau pob grym sy'n gallu niweidio. Ond y gwahaniaeth ydy pan mae Iesu'n cael ei roed o dan pressure, neu o dan y pwysau yma i gyd, pwysau marwolaeth hyd yn oed. Nath o ddod allan yr union un peth, a nath o fynd i mewn. Nath o ddim newid, nath o ddim plygu. Mewn marwolaeth, nath o atgyfodi'r trydydd dydd mewn llawn pŵer a mewn llawn dwyfoldeb. Mae o'n hollol ddwyfol. Mae o ar lefel Duw. Felly, adnod yma hefyd, gen i mi adnod yma i gwmpasu hyn hefyd. Be mae'r salmydd yn dweud yn pennod 19, adnod 10, ynglyn â Iesu, ac ynglyn â beth sydd gan Duw i'w gynnig i ni. Mae'r pethau yma'n fwy gwerthfawr na gair. Ia, llwythi o aur coeth, mae nhw'n felysach na mel sy'n diferu o'r diliau. So mae'r pethau yma mae Iesu'n cynnig i ni. Faint o werthfawr ydy ein Iesu ni yn fwy na be gall aur, hyd yn oed miliynau o aur ei gynnig i ni. Be da ni'n gallu gwneud i dderbyn ei rodd o felly? Os da ni eisiau derbyn yr anreg yma da ni wedi derbyn yn Iesu, ydyn ni'n gallu talu fan ôl? Os gynnon ni rhywbeth da ni'n gallu roi i Iesu sy'n mynd i fod yn yr un gwerth a be mae o di roi i ni? Oll allwn ni wneud, neu'r camau sydd angen i ni wneud, ydy sylweddoli does dim unrhyw beth bydol, dim byd ar y ddaear i gyd sy'n fwy gwerthfawr na Iesu. Sy'n fwy gwerthfawr na'r rhodd yma gafon ni ym Methlehem. Wedyn dylen ni ail ystyried, ydyn ni wedi ymateb i'r rhodd yma? Fel y doethion wedi teithio'r pellteroedd mwyaf un, y pellteroedd o'r dwyrain pell, mwyn dod i weld os oedd y proffwydoliaeth yn wir. Bod yr un oedd am arwain Israel allan o'i trafferthion yn dod, yr un oedd yn mynd i arwain y genedl yma. Ydyn ni wedi ail ystyried bod ni wedi ymateb i hyn? Ydyn ni wedi ymateb i'r rhodd yma? Os da ni wedi, neu os da chi heb eto, da chi am wneud, be di'r cam nesaf? Wel, oedden nhw wedi dod o anrhegion i'r Iesu. Oedd y doethion wedi dod o anrhegion. So oedden nhw'n prepared. Oedden nhw wedi paratoi, doedd, ar gyfer gweld Brenin Dwyfol. Ond hyd yn oed wedyn, maen nhw'n disgyn ar ei gliniau. So da ni angen dilyn esiampl y doethion a gollwn popeth sydd ganddo ni o'r byd i blygu mewn addoliad i'r Brenin Dwyfol yma. Plygu mewn addoliad i'r un sydd wedi'n rhyddhau ni. Dwi wedi dewis emyn i orffen. So'r emyn dwi wedi dewis ydy Calon Lan. A fyddwn ni'n canu fo mewn munud. Ac o'n i'n teimlo fatha mae hwn yn emyn cyfarwydd iawn i bobl yng Nghymru. Hyd yn oed os da chi ddim wedi bod mewn capel o'r blaen, mae'n cyfarwydd iawn oherwydd mae'r tîm rygbi Cymru yn dod mewn yma. Cefnogwyr y tîm rygbi Cymru yn canu Calon Lan yn gyson. Ond os da ni'n edrych ar geiriau cyntaf yr emyn yna, nid dwi'n gofyn bywyd moethus, aur y byd na'i berlau man, ond gofyn wyf am galon hapus, calon onest, calon lan. Ydyn ni wedi ystyried mai dyna da ni isio, bod y pethau'r byd yma ddim yn ddigon o'i gymharu fo beth da ni'n cael ei gynnig yn Iesu. Bod ni'n cael calon byr, y calon lan, calon onest fel yr Iesu. I orffen felly, gadewch i ni weddio i orffen ac wedyn gyff y band ddod i fyny i arwain ni yn Calon Lan. Arglwydd, diolch i ti am yr rhodd yma. Yr anreg yma da ni wedi ei dderbyn ganddo ti. Diolch i ti mor werthfawr ydi aur arglwydd bod be ti wedi roi i ni llawer mwy gwerthfawr. Bod chdi wedi cynnig dy fab dy hun i ddod i lawr i'n helpu ni
yma ar y ddaear arglwydd. I'n iachau ni, i'n puro ni, i'n golchi ni o'n pechoda arglwydd. Am bod o llawer mwy gwerthfawr na popeth sydd ganddo ni yma ar y ddaear. Helpa ni i gofio hyn, ac wrth bod ni'n gadael heddiw, bod ni ddim yn anghofio yr anreg yma ti wedi roed i ni. Yn enw dy fab Iesu Grist, dwi'n gwyddio hyn i gyd. Amen.